Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang hăng khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi mơdĕč mơdar, kơ tơlơi mplư kơ ană ƀôn sang, kơ wơ̆t kơ bruă mă, wơ̆t kơ tơlơi pơhiăp kơ ñu pô ră anai. Yua anŭn ih ƀuh laih, Chuyển động 24 giờ anai lĕ, ƀing gơmơi mă thông tin anai lĕ, ñu iâu TVN. TVN anai lĕ, jing tơlơi pơhing anai lĕ mơ̆ng chính gốc Việt Nam, hmâo mơthưr ruă ruê kơ tơlơi ruă ruê. Tui hrơi tơm brơi tơm dih ih ƀuh laih, gơmơi mơdah mă mơ̆ng lơ 12 blan 1 thŭn 2024 anai lĕ, Nguyễn Phú Trọng ñu djai laih. Yua hơget lĕ ñu pơdăp truh kơ anai lĕ, anai jing lơ 17 ayŏng adơi ah. Ñu dŏ lĕ anŭn Nguyễn Phú Trọng dŏ hơdip laih dơ̆ng anai dự cuộc hội thảo anai dih lŏm ta kơ tơlơi ñu lĕ. Anŭn gơmơi brơi ƀiă, gơmơi brơi ih lăng video laih rup hiư̆m pă ñu cắt ghép hă, ƀôdah video ñu tơm chính thức mơsĕ anŭn. Laih dơ̆ng lŏm ta arăng dŏ băn khoăn dŏ kơ tơlơi nhận xét Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ñu hmâo sĭt mơ̆. Laih dơ̆ng hăng ñu hiăp tơpă mơ̆. Yua anŭn Đảng abih bang tơ ñu mơ̆ng ană ƀiă ñu truh amĭ ama ƀing ƀlŏr sel đôč. Ama ñu djai laih ñu lĕ dŏ hơdip mơ̆. Yua anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai tui Nguyễn Phú Trọng ñu djai laih, tui ta ƀuh yua hơget ñu, ñu iâu lợi lòng dân đôč, ñu lĕ Nguyễn Phú Trọng dŏ hơdip anai dự hội thảo kơ tơlơi quốc hội. Anŭn anai gơmơi ƀuh anai ră ruê kơ ană ƀôn sang kơsem lăng. Gơmơi hmâo mă kơ tơlơi gơmơi pơčrang, gơmơi set čơgông lĕ gơmơi pơčrang, gơmơi tlaih čun tơlơi video kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Laih gơmơi djơ̆ hăng tơlơi tŭ arăng đưa tin lĕ djai. Samơ̆ ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu ka pơdah công khai ôh, jing ñu pơdăp hĭ. Yua anŭn tơlơi kơnh ƀiă gơmơi brơi ih lăng ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai hlâo gơmơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam. Mông anai gơmơi bơni kơ miet đa ayŏng wa plơi pla ƀing ih sem lăng kơ tơlơi anih, gơmơi mơdah anih ataih ƀôn kơbưi mơ̆ng čar Thái Lan anai. Ba hyu ta ƀă anih ta ƀă plơi. Laih dơ̆ng sĭt nik rup anai gơmơi mơdah ayŏng adơi ah, ka đa ñu ƀu đah yua camera anai ñu sui laih. Laih dơ̆ng đah ñu kăn mơngač lĕ mơ̆ ayŏng adơi ah, kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, ih sem lăng kơ gơmơi ruă ruê mơdah anai. Anŭn bơni ƀing ih hơ̆k mơak thŭn phang phrâo anai mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi ñang pral hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Laih dơ̆ng djăp anih djăp tring lu dŏ hăng tơlơi rŭng răng. Ñit ñă anih lŏn čar Việt Nam kring Dak Lak hă anai lăng hmâo tơlơi rơngot hning kơ tơlơi đa rơkơi, đa ană ƀiă, đa ană dăm, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan mă ngă sat, mă mơ̆ng lơ 11 blan 6 thŭn 2023 mơ̆n dih. Truh anai hrơi tơm brơi tơm dih hmâo phat kơđi tơgơ̆. Yua anŭn tơlơi phat kơđi anŭn lĕ ñu ka ƀu brơi tơm an ôh jing, ñu răk anăn đôč. Đa tơlơi soh pô anai, đa tơlơi soh dih ñu tơm. Ñu tơm gơ̆t ñu iâu dân đe lĕ kiăng tui kơ tơlơi phiăn tơ ñu pô. Tơlơi pơmĭn kơ ñu pô ñu kiăng giết chồng tăm ñu kiăng pơdjai tăm yơh. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Samơ̆ ră anai gơ̆t ñu dŏ yư lĕ ñu huĭ ñu pơdăp hĭ. Tơlơi an ñu tuyên án ñu ka ƀu tuyên án ôh laih dơ̆ng ñu tơm kơnơ̆ng an ƀing ñu thâo. Anŭn tơdah ñu pơdjai hiư̆m pă ană ƀôn sang ta či jing. Ñu ană ƀôn sang ta. Anŭn ta cần đặt câu hỏi từng người một Tây Nguyên hiện tại ở Việt Nam. Anŭn tơlơi lŏm ta wơ̆t kơ gơmơi pơrơngao kơ kaĭ mơ̆. Laih dơ̆ng ñu pơdjai ta ƀu djơ̆ prŏng anai ôh. Ta ƀu ăn thua ôh ayŏng adơi ta ñu pơdjai hă ñu sapăn čô, duapăn čô anŭn. Ñu pơdjai ta mă thŭn 75. Djai laih thŭn 75, mơ̆ng thŭn 2001. Đa miet wa ayŏng adơi ƀôn sang ta djai sang krư̆ mơnă ñu hiư̆m pă. Ñu pơdjai, đa pơdjai pơ tlê, đa pơdjai pơ ia, đa pơdjai pơ sang krư̆ mơnă. Tơngai tơkan ñu pơdjai. Ƀu djơ̆ duapăn čô anŭn. Hơrbăn, hơrbâo čô tăm yơh ñu pơdjai, ayŏng adơi ah. Anŭn hă anai lĕ hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta nao pơdjai mơ̆ ñu, nao pơnah mơ̆ ñu hiư̆m pă. Ñu lĕ ta khủng bố, mơnuih pirat. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơlơi pirat khủng bố pơdjai kơ ană tring tơpô phun pô lăn. Anŭn ră anai ih ƀuh tơlơi video anai lĕ, gơmơi kiăng ih sem lăng ayŏng adơi ƀôn sang ah. Brơi ih lăng pơñen kơ gơmơi mơdah anai tơlơi ruă ruê anai lĕ, ñu pơdah anai lơ 15 blan 1 thŭn 2024. Ñu laĭ Nguyễn Phú Trọng dŏ hơdip, laih dơ̆ng dự cuộc họp kơ tơlơi khẩn ñu iâu. Anŭn tơlơi mơnuih ñu iâu anŭn dự cuộc họp khẩn anŭn lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn gơmơi brơi ih lăng rup, lĕ anăn ñu pơhiăp anai lĕ hiư̆m pă ñu. Nguyễn Phú Trọng hơdip hă ka. Tơlơi anŭn brơi tơ ih hăng kâo ta pơmĭn. Lĕ ta pơñen lăng tơlơi video kơ ñu anai, ñu brơi ană ƀôn sang ta lăng anai lĕ. Dah hơdip ta thâo mơ̆. Anŭn tơ ñu pô, ñu ƀlŏr, ñu pô ñu tơ. Tui kơ pô kơ ƀuh tơlơi anai ñu mơdah anai lĕ ñu cắt ghép video gơ̆ Nguyễn Phú Trọng djai laih. Anŭn gơmơi brơi kơnh, gơmơi mơnit anai gơmơi brơi ih lăng tơlơi video anai. Đảng Cộng sản Việt Nam dah anai. Đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội đã dự lễ khai mạc trọng thể kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội Kỳ họp bất thường lần thứ 5, ih lăng mĕt wa. Khóa 15. Tại kỳ họp bất thường này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua dự thảo luật đất đai sửa đổi, dự Luật đất đai sửa đổi, thảo luật các tổ chức tín dụng sửa đổi. Anŭn ta ruai truh luật đất đai truh rup Nguyễn Phú Trọng mơ̆n, anai dự trong hội thảo anai hiư̆m pă ta ƀuh. Yua dah tui arăng đing lĕ Nguyễn Phú Trọng djai lĕ, samơ̆ ñu họp ñu anai, črông sai anai lơ 15 anai yơh, phrâo anai đôč ñu lĕ. Cách xa mơ̆n anai lĕ lơ 17, dua hrơi anai yơh đĕ. Samơ̆ Nguyễn Phú Trọng lĕ djai lĕ lơ 12 blan 1 thŭn 2024. Dự thảo nghị quyết về một số cơ chế, chính sách an ninh, đẩy nhanh tiến độ thực hiện. Anai mơi brơi ih lăng video rup, ih thâo. Dự thảo luật sau khi được tiếp thu chỉnh lý gồm 16 chương và 260 điều, bỏ 5 điều, chỉnh lý 250 điều so với dự thảo luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6. Đến nay, dự thảo luật đã quán triệt đầy đủ và thể chế hóa các quan điểm, nội dung của Nghị quyết 18 ngày 16 tháng 6 năm 2022 của Hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương khóa 13. Anai, anŭn lơi, ñu anŭn hlâo dih anai. Ñu ƀao kơ lĕ anŭn luật anai anai. Čơ mơi brơi ih lăng anai dơ̆ng. Tế phổ biến, nâng cao khả năng cạnh tranh, tiếp tục phát huy vai trò là kênh dẫn vốn quan trọng của nền kinh tế. Cơ quan chủ trì thẩm tra và Ủy ban Thường Kâo brơi kâo hĭ anai mĕt wa brơi ih lăng rup đôč kơ thâo klă ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Đó anai. Anai lĕ hmâo tơm rup Nguyễn Phú Trọng, ayŏng adơi. Anai. Tơm rup Nông Đức Mạnh, lĕ rup Nguyễn Phú Trọng anai, rup Nguyễn Xuân Phúc anai, lĕ rup sơkai Võ Văn Thưởng. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Brơi ta đặt câu hỏi từng người một, kơ ană ƀôn sang ta lăng Nguyễn Phú Trọng djai hơdip. Tơlơi anai ñu cắt ghép video, brơi ih lăng. Mà còn có ý nghĩa căn cơ, chiến lược và lâu dài. Đặc biệt, đối với dự án luật đất đai sửa đổi, có ý nghĩa và tầm quan trọng. Kâo brơi lăng rup ayŏng adơi. Pap ñu mĕt wa. Mà còn có ý nghĩa căn cơ, chiến lược và lâu dài. Đặc biệt, đối với dự án luật đất đai sửa đổi, có ý nghĩa và an ninh, bảo vệ môi trường. Anai, hlơi anai? Ơi anai thâo laih. Kơ tơlơi anai sơkai anai lĕ ñu tơbiă arăng mă laih. Lưu Bình Nhưỡng, tơlơi arăng mă laih ñu anai. Pơ hiư̆m pă lĕ ñu tui nao họp dơ̆ng mơ̆n, lăm lơ 15. Ih ƀuh yơh, blan 1 thŭn 2024 anai. Lĕ dơ̆ng kiăng ƀơi tlôn anai dơ̆ng. Anai ñu ƀlŏr anai. Anai. Phúc anai, lui lĕ mơ̆n. Ih ƀuh, Nguyễn Xuân Phúc kơ thâo. Pơ anai Nông Đức Mạnh, lui lĕ mơ̆n. Yua hơget ñu tui nao dự họp quốc hội anai mơ̆n. Yua anŭn wa tơlơi mơi ră ruai kơ tơlơi anai nói có sách mách có chứng. Kơ tơlơi ñu ƀlŏr cắt ghép video. Hăng tơlơi plư ană plơi pran jua ană ƀôn sang. Ñu yua plư ană ƀôn sang ñu lĕ Nguyễn Phú Trọng khua ta tŭ khua Nguyễn Phú Trọng ƀu hmâo djai ôh. Yua hrơi tơm brơi blan pơdih lĕ mơ̆ng ñu đih yang sa jrao. Lĕ truh lơ 12 blan 1 thŭn 2024 lĕ djai laih. Samơ̆ ñu lĕ hơnai lĕ lơ 15 anai yơh Nguyễn Phú Trọng họp. Ih ƀuh, hiư̆m pă. Nguyễn Phú Trọng jing ñu djai laih. Tơgŭ kơ lĕ hơdip nao họp tơm tơ ñu hă. Yua anŭn tơlơi anai Cộng sản đối với tin Đảng Cộng sản Việt Nam ka ƀu cung cấp ôh thông tin kơ Nguyễn Phú Trọng djai. Kơ tơlơi ñu mơdăp kơ lŏng mĭ dân kơ pran jua ñu lĕ mă pran jua ană plơi ƀôn sang. Lĕ kơnuk kơna Đảng ñu dŏ kơjăp ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai lŏm ta, ta ƀuh kơnuk kơna Yuan anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh kơ ñu. Amĭ ñu djai, ama ñu djai hă ñu mơdăp mơ̆ Yuan anai. Yua anŭn. Ih ƀuh yơh. Tui hăng sơkai Võ Văn Thưởng anŭn. Kơ arăng mă krư̆ laih. Yua đom hnưh sun ngăn ñu lĕ. Laih dơ̆ng Nguyễn Xuân Phúc arăng lui lĕ mơ̆n. Sơkai Nông Đức Mạnh arăng lui lĕ mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ tŭ nao dự họp tơm tơ ñu mơ̆n lăm lơ 15 blan 1 thŭn 2024 anai. Anŭn ta ƀuh ñu rõ ràng, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀlŏr, mơdĕč mơdar. Anŭn mĕt wa. Anŭn ta anăm mĭn ôh đảng cộng sản anai hiam klă tơbiă ƀlŏr hmâo sŭn hmâo ñu ƀlŏr biă mă ƀlŏr mơ̆ng amĭ ama mơ̆ng ană biă ñu ƀlŏr truh pơ ñu ră anai yơh. Rơnŭk đưm dih arăng ƀuh. Rơnŭk đưm arăng thâo, arăng ƀu thâo arăng lĕ djơ̆ arăng lĕ hmâo ră anai ih tlăk sem lăng. Kơ tơlơi video mơi mơdah anai hiư̆m pă hmâo sĭt anŭn mơ̆. Anŭn anai brơi ih lăng anŭn tơlơi kơ rup Nguyễn Phú Trọng dơ̆ng. Anai. Mari ih sem lăng. Anai yơh, ƀuh yơh. Rup Nguyễn Phú Trọng anai, anai anai, Phú Trọng anai. Anai yua họp tăm tơ ñu anai, ih lăng mĕt wa. Anai yơh. Mà còn có ý nghĩa căn cơ, chiến lược và lâu dài. Ƀuh yơh. Đặc biệt, đối Yua hơget lĕ, ñu kơ ih ñu dưm mơsĕ anai ayŏng adơi. Yua tơlơi anai ñu plư mă pran jua ană ƀôn sang. Ñu lĕ dŏ khua ñu dŏ hơdip đôč. Samơ̆ khua ñu djai laih. Ñu kiăng giữ ngày nào được ngày đấy ñu lĕ ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tồn tại samơ̆ ta lĕ kơ ôh. Nguyễn Phú Trọng ñu djai laih. Anŭn mơi bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang hlăm jih tơlơi yơh lĕ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi brơi sem lăng tơlơi video anai. Sĭt hă ƀôdah ƀlŏr ƀing ih pô thâo, lĕ kâo pô thâo klă mơ̆. Tơlơi kâo mơi mơdah. Brơi ƀing ih anăm tui ôh Yuan ƀing ƀlŏr mĕt wa. Kơ tơlơi anai khua ñu djai laih ñu lĕ dŏ hơdip. Tơlơi pơđiu video anai ƀu djơ̆ kơ mơi pô mă ôh, video anai. Ñu yua TVN anai lĕ, kơ mơ̆ng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, đài truyền thông tơ ñu pô, mơ̆ng anŭn anai lĕ, anai lĕ ñu pơdah anai VT1. Brơi ană ƀôn sang thâo ñu ƀlŏr, kơ ană tring ƀôn sang ta pô, pô. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hmâo mơnit mông ƀai mơđung dơ̆ng hăng tơlơi yơh lĕ anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.